us pray the chaplet of the Divine Mercy. Please rise in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life cast forth for souls, and the ocean of mercy open up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into death. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of the living, loving Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and those who know for the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of his horrible passion, have mercy on us and the whole world. For the sake
Sorrowful passion, have mercy
for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of the blessed Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and also the whole world for the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of the blessed Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and also now for the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake
Holy Son of Passion, have mercy on us and on our world. For the sake of His soulful passion, have mercy on us and on our world. For the sake of His soulful passion, have mercy on us and on our world. For the sake of His soulful passion, have mercy on us and on our world. For the sake of His soulful passion, have mercy on us and on our world. For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on our world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on our world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on our world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on our world. O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Umpisan tayo po ing novena, talakad ta po. Diyos na liwanwat mo, akong mapapakalulong, igsablang kahanan mo, nanuwas sa sala mo, inemuing katawan mo, eling ingin grasya ni Diyos, yain kainin kong yaos, inyamanyawat kong sao, ingin ang alam pitagaran, inanumang kasiwanan, ating kumitagutan, ay bunting nasalang, nung imusukudaran, Diyos inanggalan. Apong mapapakalulong, ipagkalam mo po ako, bendisyon ang lulusong bantunan mo. King lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo ing maragula kasakitan, ban maging yang mayan ning krus ning ketawan, at ikami merinan keng masampat akabiyayan. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po impanalangin mitatlis ke ka. Ding marawak ame marusa kaya ka, pinakura ka king krus, antimong kriminal. Kinawak ang danum at ding tampalasan, dininanda kang aslam, asemutan at du. Ita namang kalibakan dat, pamamalkara, kaya kaya ing minye kaligtasan kaya kami. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po impanalangin mitatlis ke ka. King Calvario, tikyana ka ning alagad mo, kaya beya ingindong Virhen Maria, tinangisla kabang ikami agyang kapatak mo mangluwa, alaking tatangis kaya ka, pauli daring kasalanan mi, king kapamilatan ning Virhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulu. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po impanalangin mitatlis ke ka. Mete ka kay bat daring amano mo, igpa, karing gamat mo, ipanibala ke ing kanakong espiritu. May ngabakya ing tabing ning templo, meralumdumya ing yato, miyatdanan lang takot ding memarusa kaya ka, dapot king kamatayan mo ginu, dinan mo keng bayong bye, at sikanan ban makatoki kaming mitmong katapatan kaya ka, at merinan kaming dake, king pamanlakad mong pasibayo, ibat karing mete. O ginong menat buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po impanalangin mitatlis ke ka. Dapat kapag larinan, siklod kayo po. Uli daring kasalanan adepat ko, Pakalolo Ginoo, pakalolo. uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato, Pakalolo Ginoo, pakalolo. uli ning ketasan loob at kasiyasan ding puso mi. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kamwa at pali buntok, Pakalolo Ginoo, pakalolo. uli ning kapalmoran, Pakalolo Ginoo, pakalolo. uli ning epamangiling at kayalan galang karing Aldo Domingo at fiesta. Pakalolo Ginoo, pakalolo.
Ulining kapanakawan ang pangdapat a matulid. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kanuangan at eskandalo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makapangilabot a kasalanan, alalabag king katoliran king biye, ring kontraseptiba ating abortion. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning abuso at kapanyiran, agagawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring kapatadming mga salanta karing kalamidad. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamangamit a pamanulak karing marawak abisyo, lalo na king droga. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamandakurak, ding dangalan daring tao, kapamilataning prostitusyon at pamanabuso karing anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal, karing kapatadming katutubong Filipino. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning giyera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyampat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan amanyira king bieda ring talasawa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ding pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kalapastanganan, ang mararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso, at madre ang makadawon king Dios. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kapalmuran, ang mararapat karing kaya kang larawan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalan galang karing pisamban. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring abuso at marok a pamangamit karing sakramento. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan, ding kasulatan amalmura king Dios. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring kapatadming Kristiyano, karing aliwang sekta at kasalpantayanan, akinawani king indong Santa Iglesia Katolika. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring Kristiyano a urong sulong alu. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring pakakalulong maghingalu. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring sablang magkakasakit, akaladwa king purgatorio. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan, kasakitan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Esa mikawan kako kapilan man, ingaslag din debinong mata mo. Itanay kalami kimpasbol nin tabernakulo, isalawaan kong puso. Dinumuapin nga ng kukutang San Pablo, ingating upayang ikawani na kami, king kaya kang lugod. O Kristo, ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupid, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Taptan mo sa po ing panamdaman ning makaluko ng api, ning malasinta at kimpamangilala na, king kailang pasalamat, ang pongking kapanyalang sangan adaraptana, malasoy sa akin sindak, tumahi siya sa sumisi at magkapilit magbayo, at miya kisintamo, yanasa. Kawalong Aldo. Insugat ng Yesus, king katalindikingan. Loklok tam. Pamamasang iba't king hibangelyo, agpang kansanwan. Dapat inyang miras na lakang Yesus, at ikit da king metene, erane bilbal apwat. Dapat ing metong karin sundalos, inulis ne katalindikingan king metong atandos. At kanita mo rin dilwalindaya at danum. Imenakit kaniti, babiyang patuto, at impatuto na katutuan. Bang ikayo man salpantaya kayo,
ulinde timbage may ngarapat la, bang ing kasulatan matupad yo. Ni metong mang karimbutol na alang mapakli, at pasibayo nga naning kasulatan, tangalande itang tindos da. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Nano hindi patanan ning sundalos, king katalindiki nga ng Jesus. Sa sambanda ka o kalugod-lugod a sugat, king katalindiki nga ng Jesus. O ninong malyaring niye, karisablang may pili, kabang magpainawat la magsantong la, kaniting banal a santungan, kaniting kakamal-kamalan a puso, alang-alang kanitang kabanal-banalan daya at danong, asinibol, kaniting katalindikingan, amibuklat kintandos, ulinin sintamo, ame nga rin sibol nim pakalulu. Pagkalang mo kako o ginuko, impatawad kisablang kasalanan ko, at impamagparati king kasuywan keka, king keka baning biyeko. Ikpami tsuka banwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan nilo mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala me kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya pa Saul king tukso, nun ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Papong Mariame mo kaking grasya, ang ginin Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, imbuning at tiyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoin sa diyarang ligaya, ibad king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanganga. Amen. Panalangin, siklot tamo po. Apong mama kalolo, at na ako na naman, king malmong harapan, uling eko sasawang manyawat, king pakalolo mo, at kapatawaran. Iti babyesi ka ng kanako, king pamaglaban, king sarili kong dewakan, at labanan mo rin ing amuyot ning yato, king marok. Impakalulo mo babyesi ka ng kanako, banlubos mi balik lupke ka, at sumuyo kemit mong kalinisan at kalawasan alup. Dakal ko po pa magkulang kimilabas kong biye. Bistaman may yawas kong Kristiyano at bininyagan. Ngeni, bisa akong maglaring karing kasalanan ko. Kapamilataning pamanyawad karing kalulu. Pamanupaya karing taong makasalanan. At mumye maya payalimbawa, bang milapit laki ka, rin para kong tao. Di na nyo ko pong kapibabatan, bakong mabiyasang maging mamo at mababalo. Panalig ko pong lubos keka, risablang malka na ko, lalo na impamilya ko, balang milisya kim panganib at kasalanan. Papaminto mo ing malmong kaboryan kaya kami. Gino, metong kung lelangan mong ating dangalan. Igalang ko sa rin para kong tao at patay na isarili ko. Bang ikamingan, antimon taong maglakbe ketiking karinaning luwa. Papunta king kayarian mo, pipapanantabe kami at bunga ng niti, agnanag ng king miras, king ligayang pakasautan mo, at ning kekang anak, amponing Espiritong banal, Diyos at mabibye, at magari, manggaman king alananga. Amen. Tauling panalangin. Panalangin kang apong mamakalulu. Lalapit ko kaya ka o apong mamakalulu, kambening beyata ning kaladwa ko, kambering lingas-ngas apigagap ko, kambay ring kapag subukan na arapan ko, kambering bageng liligali king puso at kaisipan ko,
Kambe daring pamangailangan, daring tawong kaluguran ko. Kambe ring pamikasalat kainan ko. Kambening mabole akong kasalpantayanan. Kambening matbot kong kapanaligan. Kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepitana ka, nitang babaeng kayagas ng daya, ban kalupa na, atag kilke agyanging laylayan na. Ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepitana ka, nitang tawong makiketong, bat tagkilan mo ko't pakayapan, banlinisan mo ko't kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka, ring pakamalan ko king biye, kalupa da retang tawong mebitbit ketang paralitiko, at mebusbus king bubungan, banikol dasde, at ilapit kaya ka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Gino, buriko sang ilapit kaya ka, ding kaluguran ko king biye, banila naman damdaman doreng amano mong makapasno. At baning upaya ning kala mo, munye ba yung sikanan, karingtod dang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban nalamitakid pa si bayo, o malili king paglakad da. Lalapit ko kaya ka, o apong mamakalulo, nung makanano na kang lepita nitang babaeng kananeya, ameg makalunos alangalang king masakit na anak na, at menali king degolan ning puso mo, ning lunos mo at masabal karingalang akarapat. Kalupa na, lalapit ko ang tinghasong manenaya, king pamangan ang babalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka, kalupa na nitang babaeng mikasala, aumed ang basibasan detang taong mapanusga, uli balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod makapangat mo, king sablang kakulangan ko, ika mong bukod ing makapanakap, karing kamarinayan ko, ika mong bukod ing kapangibangon ka na ko, iba't king pangalugmog ko. Lalapit ko kaya ka kalupa ng San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog king dinena. Inyang ikat mengmengan at mipasyag pasibayo king lugod na, sumagit ning gewa ng pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka antimoretang alagad king Emmaus, ban kalupada, akayabera ka king paglakad ko, atalastas ko ing sablang mga palyari king biyeko, at ban king kapamilatan ding banal mong amano, ing puso kong dirimla at daralumdum, mikapaliya at miyaslagang sala. At ban akilala da ka, potang kasuluda ka. At merinan kong sikanan lub, marap pasibayo, karing bage tatakasan ko. Susuko ko kaya ka o apong mamakalolo, ing sablang kanako, uling ika mong bukod, ing ginuko at Diyos ning biyeko, ikang mabibiye at magari kambening igpa at ng Espiritu Santo manggaman kingalanganga. Amen. Paganaka, luklok tamo po. Inlarawan ng apong mamakalulo, yapin inlarawan ng Jesus, ang makaburol in santo inchero. In makaburol a Jesus, eya menatiling mete, nune sinubliyang mebye. In panalangin tamo, sana mapupupos kim pangamate ng Jesus, nune miras kim pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete. Impamanyubli ng mebye. Ilungkot ni tao, sa miraras, kim pamagmalun, nune kalupan ng Mariang Induna, at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupus kintula, ulin impamanyubling mebye. Imbiyanin tao, mapupus king kamatayan, nune painturuya, kin ligaya banwa, makirake kim pamanyubli ng mebye ning ginuta mo. Nga nang sinabi ring anghel, bakit panin tunay niya busal daring mete, ing mabye, alayo keti, sinubli ning mebye. King lagyo ning igpa, ampuan ng anak, ampuan ng Espiritu Santo, Amen. talakat tapo.
mayap agat panapon po. Iyabi tala po rin makatuking kapagnasan, king kaya katamong misa. Para king kapasalamatan da Regina Aguirre and family, Din Alde, Marian Torres, Din Dominic Beltran, Catalina Manalang, Ina Dominic Beltran, Marnie Gemarino, Alfred Narag, Zach Gemarino, Remy Bacal, Elena Bacal, Nazareno Bacal, Tanueco and Enriquez family. Para po king kebayitan dari, Arch Mark, Gabriel Bacani, Enriquito Pianar, Gypsy Therese Mercier Berlongan. Para kayong sarilidang kapagnasan dari Richard and Chona Yumul and family, Jenna Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manaliri and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Martina Aileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Yoli Pineda, Annalisa Miranda and family, Mr. and Mrs. Angelito David, Annabel Pamintuan and family, Joselito Esteban and family, Mr. Jester and Mrs. Roslyn Joy Maglanque, Ronnie Vinuya, Malit family, Juan Paulo Amistoso, Mark and Rowena Nano, Rosario Layugan family, Reggie Enriquez, Delia Jimenez and family, Antonio Dizon and family, Deb Santos and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Christine Marie Mercado, Leo and June Perlas, Bo and Ruby Mercado, Cruz family, Nico Del Mundo and family, Villarosa family, Maria Loretta Sotianco, Mylene family, Mary Ann Lobo and family, Kakap family, Lingad family, Nicole Dane David, Dinian, Anika M. Navarro, Christian Luis Navarro, James Andrew Espirito, Glenn and Joy Talawok, Hostico and Angie Bondok and family. Para king malagwang kapaldanan dari, Edith Mercado, Marian Nelmida, Mirna Alvarez, Julieta Mercado, Joy Paras, Catherine Sevilla, Rafael Saldana, Marites Manalang, Gabriel Angeli Lopez, Ian Allen Constantino, Manolo Lopez, Melissa Henson, Mark Nano, Rona Carrillo. Para ka rin kaladwa dari Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Liza Dizon, Sandy Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalidi, Senior Amelia Sarmiento, OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Vendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Vendaño, Amanda Saguban, Virgilio Sotianco, Armando Sotianco, Marieta Vendaño, Vincent Benavista, Rosita Sotianco, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Manuel, Irene, and Michael Sotianco, Jacinta Briones, Domingo Dizon, Rufino Dizon, Ciro Maverick Fabila, Marlon C. Bravo, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Alan Alcuero, Albert Hopkins, Rodel Abrea, Esther Araneta, Daminao Sabarillo Jr., Tomasa Canton, Sylvester Canton,
Mario Borlongan, Bernadette Mindanya, Pablo Mindanya, Amelita Mindanya, Pasita and Carlos Manaloto, Perlita De Jesus, Leonardo Dalisay, Norma Dalisay. Pangaditala na marenggang sa blang kaladuang lalong mangailangan king pakaluluning ning kilong. Ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Regnel Fertez. King Lagyoning Pam, Poning Anak, Kamponing Banal Espiritu, Amen. ing ginu manatili kaya kayo, At kaya ka antimurin. king katahimikan at kababanlop, idaon tala, din kaya katang kapasalamatan, king apang ginu, at makanyan mo naman si siyang tala, rin kaya katang kasalanan,
batang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal as Santa Misa. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tuto, at kaya kayo kapatid, uling mikasala kong bina, kingisip, amanot dapat, at miyayariwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko at Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang Ponsanto, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutang. Ing Diyos, ang mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at King pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie alang angga. Amen.
katamo. O igpaming mayupaya, ing sala ng Jesus, simbulat na ing karalumduman ning sama at pamikasala. Mayaws kaniting sala, adwan mi ing kekang patnube. Iyubog mo sa ring biyemi king kekang katutuan, at ding puso mi king lugod mo. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Abalitan nyo na siguro, kinging Diyos, agpang king mayap ng pilupluban. Peniwala na kanako, iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisiyag na kanako ning Diyos, ing lihim ng parasan. Antimo ing abanggit ko ng minuna. At kabang babasan niya iting sulat ko, abaluyo nung nanuing antindyan ko, king misteryo tungkol kang Kristo. Mipasyag iting misteryo, karing tao king mga labasan a panahon. Dapat ngeni, bilalagna ning Diyos, king kapamilatan ng Espiritu, karing kayang banal apostol at propeta. Ing lihim ya iti. King kapamilatan na ning maya pabalita, atin lang dake ring pagano, nung makananong ating lang dake ring Hudyo. King kanwanan ning Diyos, dake na naman ning metong akatawan. Akarake karing pangako ning Diyos, king uli ng Kristo, Jesus. King uli na ning mayap ng pilubluban ning Diyos, gewa na akong talasuyo ning maya pabalita, king kapamilatan na ning kayang kayupayan. Ako ing pekamababang diling guri, karing pinili na ning Diyos. Makanyan man, pigkalupna na ning Diyos kanako, ing obrang iti. Ing ipanaral ko karing pagano, ing maya pabalita tungkol king alangangganang kanuanan, amalyaring atagpuan kang Kristo. At ipalino, ing sablang bage nung makanano ng depata ng Diyos, ing lihim ng depat. Maluwat na no moring lilihim iti ning Diyos, amiglalang king sablang bage, ban king kapamilatan ng iglesia, mipakilala ngeni, karing pamuntok at karing kayupayan, karing banwa, ing alanganggang kabyasnan na ning Diyos. Ami pabalo, karing miyayaliwa ng aske. Makayagpang iti kingalangga ng parasan, akaya namang tiparan kang Kristo Jesus, akaya katamong Ginoo. Ulaning pangayagom tamo, at pamanalig kaya, timawa tamot panatag alub, makalapit king Dios. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Saklukang danong kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Saklukong danom kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Ing Diyos siyang talaga pagligtas ko, ya ing kakong panaligan at ala na akong pitakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, ya ing kakong kaligtasan. Nung makananong makibye tula, ing danum king mau, makanya lang tumula, ring memalan ning Diyos, potang iligtas nala. Saklukong danom kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king Lagyuna. Ibali tayo karing sablang bansa, ing depat na. Ipamali tayo, bami parangalan niyang Lagyuna. Saklukong danom kagum ning tula, iba't karing sibol ning kaligtasan. Dalit kayo king Ginoo, huli ning maya padepat na. Pabustan niya ing balang metong king Sion, kulisakya at dalit. Huling marangalya, ing banal ng Diyos ning Israel, at manok nangan niya, busal din kayang memalen. Saklukong danom kagum ning tula,
iba't karing sibol ning kaligtasan. Para lang tayo po ing mayab a balita. Anting sala, paras mukha ko ing bendisyon mo, at ting utos mo, ituro mo ako. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo At kaya ka antimuri. mamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Digaya kaya ka, o Ginoo. I Jesus nga na karingkayang alagad, nung balo namo ning buntok ning pamilya, nung nanoyang oras datang ing mapanako, magsadyaya at ene paintulutan milubya king pibale-balena. Ikayo man sukat kong magsadya, uling datang ya ing anak ning tao, king oras a eyo asahan. Kitang ng Pedro, Ginoo sasabihan niya itintalimhaga para kaya kami o para karing sabla. Pekibat ning Ginoo. Ninuwari ing ipos at tapat at matalino. Aliwawari itang penabilinan ning kayang Panginuan king kayang pibale-bale, ban mo niya yung pamangan karing aliwa pang ipos king oras ning pamangan. Nuwan niya itang ipos sa ita nung dasnaneng magobra ning kayang Panginuan king pamagbalik na. Wa sasabyan ko kaya kayo, panabili nanin ning kayang Panginuan king sabla ng pibandyan. Dapot nung ing ipos sa ita, sabyan na king sarili na, eye agad datang ing kakong Panginuan, at pagmula na lang pamugbugan ding aliwang ipos alalaki at babae, at mga niya at minum at maglasing. Datang niya ing Panginuanan itang ipos sa ita, king aldo a panayan, at king oras a balo. Ating Panginuana, parusanay enanuman, at iabene karing taksil a ipos. Ing ipos ang makibalo king kaburyanan ning kayang Panginuan, dapot eneman magsadya, ni tinupad man, mi parusyan niyang batbat ay na adaladala. Dapot ing ipos makibalo king kaburyanin kayang Panginuan, at darapat karing bage sukat ng ikaparusa, mi parusan niya man, mayan mo. Ing ninumang mirinan, dakal ing mayawat kaya, at ing ninumang mi pagkatiwalan, dakaling pakibatana. Kabatat ing mayap ng balita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Si Bible mayap pengi po kaya kayungan. Kaya tapong Sabado, migaten ko king 9th day na ning kay king malusak na po, king malusak sa Smuan. At may assign ko po kasi kenda naman, kanitang 2001 to 2004, 3 years ko rin king malusak na po, sasakya bangka. At halos sa mga 20 years na po, so katangikita ako, ay hamong chi, uta may na kaya tayo tsura, hada? Pila na kanya 65 nga na. 60 ko pa, nanpika 65.
bala ako mo, bala ako mo. Kitang kaya na, may na kay tsura na, 65 na kaya na, 60 ko pa po ako, pekatwa mo na ako. Talagang di ang aliwa, lingola naman eh. Kaya po kaya katang Ebanghelyo, ako po yung magtatagalog. Medyo masan akong Tagalog mag-homily na po. Pero walang H. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. So yun po yung sinabi na ng Ginoo tayong Kristo, karing kayang alagad. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kasi dito sa Ebanghelyo, ginamit ng ating Panginoon yung magnanakaw, no? Na yung magnanakaw, sabi nga, kung yung may bahay, alam niya na kung anong oras darating yung magnanakaw, siguradong maghahanda siya. Hindi niya pahihintulutan na makapasok ang magnanakaw. O neng atin waring mana ako, i-text na kapamo, o mare po, tang alas 12 na nimbengin pakibuklat mo na itang kitang gulot, manako ko sa gulig ang balayo, pakidya mo na itang merienda medyo bawasan mo yung bagay itang kape, itang mayo mo, medyo diabetiko ko. Na masabyan ng mana ko itan siyempre, datangi kitang alakeng oras niya, pamagsadya, po, nanapin surprise. Ati po metong pari, tuling hindi masyadong kilala, hindi masyadong kilala sa kanilang kongregasyon, inassign po siya sa mga may sakit at malapit ng mamatay. Po. Kaya lang isang araw, merong ordination, yung may magpapare, at sa sobrang busy nila, sa sobrang abala, nakakalimutan nilang mag-assign sa magho-homily. So, kalingwan din po yung mag-homily. Wala mo ka rin kakasal. Kaya talagang bonggang-bongga yung kasal. Potang kay, kalingwan din. Kalingwan kaya, ayalalagay po itong itong kinasal kaya kami. O nakabongga-bongga O tining coordinator, may ko'y saguli, daralano ding sing-sing. Os ko po, may naikay pa 20 minutes. Penagaldo pa ditang nunukalat ng sing-sing. Dela na lang. So dito, nakalimutan yung magho-homily na po. O yung magho-homily. So itong superior, nilapitan tong pare, sabi niya, ika na pang mag-homily ngayon ikaw nang mag-homily at kung ano man yung sasabihin sa'yo ng banal na espiritu, sundin mo na lang. So, mag-homily po yung pare ngayon at kayari na pong mag-homily, talagang namangha ang lahat sa kanyang katalinuhan at kabanalan. At ang paring ito, si San Antonio de Padua, Saint Anthony of Padua. So, kini po hanapin, kahit biglaan dahil nakahanda siyang palagi nakapag-homily siya ng mabuti. Po. So, kaya po bala mo papakit mapilang reminders potang intaw makayadjaya king kayang bie. Preparation improves our confidence. So, ito yung ito yung isang nangyayari sa atin. Kapag nakahanda tayo, yung tumataas yung ating tiwala, parang sa eskwelahan, potang may masata mo, gawa tayong assignment mo, sa talagang hanggang medyo masakit yung exam o masakit yung recitation o na anuman, tamo mitatakutan, uling, at itatsyutan tiwala tamo, uling makayadya tamo. Preparation improves our confidence. Pangadwa, being prepared can reduce our fear and anxiety. Yung takot natin at pag-aalala nababawasan kapag tayo ay handa sa buhay. Po. At higit sa lahat, bakit kailangan natin maghanda? Dahil di natin hawak ang buhay ng tao. Di natin hawak ang buhay natin. Sabi nga nung kanta, hiram sa Diyos. Po. Napon po, ating kung naglanya po ako, yung anointing of the sick, si Tatay Seno, at sabi ng asawa niya, kahapon po yun, sabi niya, Among, nung linggo po, pinadialysis namin, nagpa-dialysis po siya, pero hanggang ngayon, hindi pa siya gumigising. So, padialysis de Sunday, Lunes, migigising na po. Pangalawa, tumawag din yung isang kaibigan ko sa Porac naman, yung kasamahan nilang CWL, nakasingle silang mag-asawa,
Tapos hinabol daw sila ng mga aso sa sobrang bilis, nadulas yung ano at na nasa may nasagitsing asawa na yung babae hanggang yan dugo at suya pa kayang hospital na. So deni nga doon nga rin ngayon malakas ka, ngayon buhay ka, mamaya may sakit ka, mamaya patay ka, no? Parang pinapakita sa atin hindi natin hawak ang buhay natin, kaya sana palagi tayong nakahanda. Palagi kaya po sabihan ni, mas masakit pinaman ng balo mo nung kapilang kamatay. Timo sabihan na ni nga pong ginuko na ako, o Father Ching lupang matsin matako sa saging. Mateka keng December 29, alas 3 na ningga panapon, kabang mamasyal ka king apo, kabang maglakad ka, malaparis ka. Pero kapag admate, dalada ka pa EU, mga lukong aldo king ICU, potakay karas king ICU, luwalda na kamo, kay ba't may balik ka pa pa siya, karing kamate. Baka bayo datang itang December 28, may na ako yung kakaisip. Mas masanting tabalo talaga na tabalo. Lawen nyo na mo ping kasiping yun. Pota yan ay talwi yung pami. Kaulan nyo na mo. Pota talwi ta na ang pami akitin. Lawen nyo na masalesen. Pota dugo ay lineng kinabukas. Mete. Okay. June 30, 2016. So, maging presidente po President Rodrigo Duterte. Ano po? At kanitang presidente na, yung metong matingkad kaya itang war on drugs. Ano po? O nga bilang pari, papansinan ko kanito. O diyang mga mati, kaila mo, nung wari kayong asan, kaila mo, ditang mga lati, yung mga mahihirap, at kumisan, hindi ko mapigilan, at saka kumisan yung sa Ebanghelyo, sumasama yung naisasama ko si President Duterte at yung war on drugs nila na para bang atang palaging mahihirap yung namamatay, wala namang nahuhuling pumapatay at walang kasong ibinibigay sa mga pumapatay. At ati po metong sisimba, tinok nang nesinimba. Kaya nga nakanakumisan, Among, hindi na ako nagsisimba sa iyo. Kasi palagi mo sinasabi si Duterte, idol ko siya, sabi niya. So, sinimba. Talagang mayari ko kayang ana mabanwa, sinimba. So, hanggang ngayon, ekbal, sisimba yung Panginoon. Pero, ako sisimba na uling idol kay Duterte at ako buritang daramdaman kong kaya may kembisa yan. Okay, so nirespeto ko na naman po. Pero ngayon, lolto, talagang totoo niya po. Marakal talagang magbaligtad na, marami na yung bumabaligtad na talagang kaya pala mahirap mahuli yung mga talagang ganun pala yung nangyayari sa noong panahon na iyon po. Dito po sa sitwasyon na to, dalawang parang paalala sa atin, no? Dalawang paalala bilang paghahanda sa ating buhay araw-araw, no? Yung sana po, no, huwag nating ipagpalit ang Diyos. No? Huwag nating ipagpalit ang Diyos sa mga idol natin, sa mga politiko, o sa trabaho man, o sa relasyon. Huwag nating ipagpalit ang Diyos, no? Dahil sabi nga ni Saint Teresa of Avila, everything passes away except God. God alone is sufficient. O yan po, malapit na naman ng election kanyan, kahit yung alawa kanyan, libo-libutan ko kayong pisamban, potang kaya, potang election na, muna akong diling makipate. Potang kayong pisamban, talaga no kabanal, potang kanyang election na, mumuna lang makipate pa karening aliwan tao. So sana po na, i-maintain nyo itang itakalingon na Kristiyano tamo at sana itang mga santing asal manatili pala pa mo rin uling election saguli milabas yan kay ba na yan aliwano naman pero yung nga pong manatili at manatili yan po. So sana po itang kikatamong pamagtiwala king Diyos lugod wag nating ipagpalit ang Diyos na po. At pangadwa kini po agit tamo itang huwag tayong nang aabuso ng ating kapwa. Itamo pisane-sane, itang manabusutang kalupatang tao. Sabi nga, walang lihim na di nabubunyag. Datang yung panahon, lunto at lunto, ing pamanabusutamo,
karing kalupatang tao. Kalupa na po kini ne. Ngini, potang manal beta karing hearing eni. Pasalamat tamo po karing mapila na king of gobyerno. Talagang biyasala at apapaltoda in katutuan. At sana po, dening makanining hearing nga ini, mami pag-asa king kikatamong bansang Pilipinas. Ne po. So sana po, itamo mo naman iwasan tamo itang manabuso tamong kalupatang tao. O, pabiro mo po ini, pero nino po di ang ating utang karyang kalupa yung tao. Itang mapanutang. Hindi nga aluan, kapanutang po, tas singulan mo lang, muwala po. Ika pang bigay kasalanan po, bala mo na, talagang, so nung okay naman po yung manutang, pero sana biyasa ko mamayad, ne? Aliway manutang kayong manutang, ako biyasa mamayad. Makalunos naman po dugo din kaya kayong piutangan na pipagalandala naman. Hanggat malyari, iwasan tang manabusong kalupang tao. A great man is one who can have power and not abuse it. A great man is one who can have power and not abuse it. Ibalik tamo po king ebanghelyo. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. At banta po palagi tamo makayadya, dahil nga duwang paalala, unang-una, kahit anong mangyari, sana po wag nating ipagpalit ang Diyos, wag nating ipagpalit ang ating pananampalataya, at higit sa lahat, iwasan natin yung nang aabuso tayo sa ating kapwa. Manalangin tamo king malugod tangig pa, piyangako ne ing metong adibinong balayan, karing ating tiwala at kapanayan, kaya nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman me ing kiyakang balayan. Para kari membro ning meto balayan ning Dios. Sana mabiyasa lang mi bebye, akalupa ning ring taong magbante para king panyatang ning karelang Panginoon. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing kiyakang balayan. Para kari sablang bansa, mabiyasa ta sanang misaup-saup para king ikalaganap ning kapayapan at pamisan metong apigmulan ng Kristo inyang tinipayo ketiyato. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing kiyakang balayan. Para karing kayanakan, ela sana magpabaya king sarili, nune bagkus, mabiyasa lang magsadya king karelang paintungulan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing kiyakang balayan. Para kaya katang makatipon keti, maging masigasig sana king pamanupad, king kaya katang katungkulan, amit mong lugod at pakibatan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ing kiyakang balayan. Ngeni, adwan tamo, isarilitang kapagnasan. O mapamakalulungig pa, pepadibayan ming metong alang anggang tipan kang Abraham at tularan misaning matibay ng kapanaligan ang gaking miras king piyangako mong balayan alang-alang kang Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon matanggap ya arapaning Diyos, sigpang mayupayang tuto. Tanggapan niya saning Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligayan ng kayang lagyo, king kaya katamon kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang kapamilatan din kekang sakramento, ipagkalumog kaya kaming upaya ning kekang grasya. Mananasanang iting Eucharistia sa upanak yang sumuyong mitmong katapatan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka, iyat antimuro, nayo ring pusoyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tuneping karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kamparati at numan karinoig pa, Diyos nga langanggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong Ginumi. King dalisa lugod pag masusyen ming kayang kamatayan, king mabiye kasalpantayanan, papasyek ming kayang pangasubling mebye, king ganap a kapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Hulinita, kambering koro ring sablang anghel karin banwa, daralit ming kayang ligaya, kabang aming kakanta. Tunikapin banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan o linita pagparalampumi. Pabanalan mo sa reting ain, king Espiritu mo ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon ko sa lubking pamaylas at kamatayan, king wane ing tinapi at pepasalamat iya kaya pirasone at binyene karing kayang disipulos nga na tanggapan yiti kong anat kananye, itiing kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, king wane ing kadis, pasibayang pepasalamat keka, at binyene ing kadis karing kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti, iti ing kadis ning kanakundaya, indaya ning bayo at alanganggang tipan, bubo para kaya kayot para karis sablan tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, dapta niya iti bilang kapigaganakan kanak. Ipasyek tayong misteryo ning kasalpantayanan.
Kini gaganakan mi o ikpa ing kamatayan at pamanyubli ng me biening anak mo, taraw miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamwa mo king ikamingan sanang misulusulo king katawa na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Anakan me, o ikpa, ing sa iglesia mong makalaganap, king meto yato ban mi ganapya, king lugod. Kami ng kaya kaming Papa ay Francisco, kaya kaming Arzobispo ay Florentino at ding sablang pari. Kanakan mula naman, ding kapatid mi papainawan at mananayin sabling miye, ay sablang may ahon na biye. Tangapan mo sana, king maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kengan, magahan mo kengan karapat dapat ing magkamit king biye alang angga, makayabin mo na Virgen Maria ay dunin Diyos, sa Jose ding Apostol ding sa Blamong Santo, at tinupad king malmong kaburian kay kabaning panahon, puriyan nakat paligayan, kapamilatanang Heso Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu, kagom ning Banal Espiritu, papuriyan dakat parangalan, manggaman king alanghangga. At ngayon po bilang pasalamat king apong Ginoo, ikanta taya ing igpang. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mo ipagkalubing kapayapan, king panahon mi, ban king kasawapaning kaya kang pakalulu, parati kaya mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kami tala pangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambirugan nagpangking kaburian mo,
ikang mabibiyet mag-ari, manggaman king alanganga, Amen. kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimuri. Ngayon po ipagit tamo'y mikakan metong tamo king kapayapaan. Peace be with you. Maya pa, bengi po. Kordero ning Diyos, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayaws king apuna ning Kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat kasmi ang amano mo, kumayap na ako.
Manatili tapong makaluklok at pakiramdaman tayo pungeni ing masipag tamong coordinator na ning Apo Electoral Council, Brother Bobby Cortez. Bengin ng Diyos po kaya katamongan. Kampiyan na po ni kakatamong Rektor, Reverendo Padre Rafi de la Cruz, ang po ng Apo Rectoral Pastoral Council. Puri tayo pong pasalamatan ing migmisa tamong yening ikawalong aldo na ning kakatamong novenaryo para kang apong mamakalulu. May bayit siya po kaya taking Santa Ana, Pampanga at lino may karal kayong pangapari na kaya taking Holy Apostles Seminary at may ordinan bilang pari kaya October 10, 1998. Yan po yung kasalukuyang Archdiocesan Director for the Indigenous People. Ang po yung kasalukuyang Kura Paroko na ning Jesus the Eternal Word Parish, Kataking Friendship. Palakpakan tayo po pasalamatan ni Reverendo Padre Regnel Ching Fuertes. Among Ching, nakapusalamat. Po. Makanyan mo na po pasalamatan tala rin maging mas sponsors ngayon gabi nga na ini. Rin pong lectors and commentators na ning Sacred Heart Vicariate. Palakpakan tala po. At syempre po, ikaw yung pesitagon ngayon ng kabengya na ini, kay kawalong aldona ng kakatamong novenaryo. Bukas po, yapin po yung tauling novenaryo, ang magmisa tamo po yung Reverendo Padre Mario Sol Gabriel. Po, may kitikita mo pa si Bahay bukas. Kebat na po ng kakatamong misa, sunod niya po yung kakatamong serenata. Mini concert siya po ini, parangal para kang apong mamakalulu. Para po fundraising ning Apo para po keng sentro ng pakalulu para karing pakakalulo. Dito po nga lang ticket, pwede lang pa pong tagal saling tsa 100 pesos lamo po. May kapanalbeno ko pong mini concert. May kasawp ko pa po keng sentro ng pakalulu para karing pakakalulo featuring 9 choirs from different parishes na po. And the special guest tayo po Apong Melo Agustin. Apo pong pagkanta na katamo muna mga pong Rafi de la Cruz. Among Ching, koto po pagkantahin kami naman. Pagkantayan naman po kasi Apong Ching na po, mas biyasaya lang po magkanta. Ba't po, last announcement po is sa darating po na November 1, 2024, tinodyo pong First Friday, to All Saints Day.
At yung tamo pong misa, magsisimula po ng 5 a.m. in the morning. At ang mga susunod po ay ng mga misa ay 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 at ang last mass po natin ay 11 a.m. ng umaga. Wala po tayong misa ng hapon at gabi. At sa November 2 po, Saturday, All Souls Day, ang oras po ng ating misa ay alas 8 ng umaga. Maraming salamat po, Father Rafi. I think pong one thing in common, Father Ching. Po balon, pareho kayong maputi buhok. Yung pong kaya, salt and pepper ya. Yung kako, ala niya yatang pepper, salt niyam. Ayan ha. Pero mas matuwa ko po kaya, palak. Pinanakan banwa. O yan, 60. Ako po, 75. O yan ha. Tutulduan. 5:75 ya po bukas yung among Rafi. O yan ha. Father Ching Fuertes. Meron nga ka rin paring nung wari, Burigo. Bakit? Simple kasi eh. Ako po may ko kayong simplicity, yan naman kayong nakatang ka bala mo, ninoy ka. Yan po ka simple. Kawangis na po nga pong seto, wala niya lupa. Kamag-anak niya o na? Yung anak niya pong seto, mga niya lupa eh. Kaya po, before na may house siya kayong pangapari, civil engineer po. O yan ha. Kung balong nanong kayong engineering, o bisa lang magpari. Yung nga sabi ko kaya, potang magsalita ya, he is a man of the world. Makayato ya po. Alam yung kabalo-balo kayong kabanala. Kaya makanyan, na. Wow, na. Alam yung kabalo-balo yun eh. Misa Neldo, may pile yan, may hospital yan. O nga laing balong gawan na at saka yung hospital. Kaya niya dinatangin kayang calling pa magpari. Istoy ta. Istoy pot. Wow. Any, waling is a man of the world ene baling bisamban. Man sisimba. Yeah. May pa ako sisimba akong Domingo eh. Iyal ya. Anyapin niyang may awos siya. Bisa magpari, niyang sisimbaya, pero kung bisa yung sinimbaya, salasalo ko dyan kayong bisamban. Pota, akit de. Marine. Marine ka rin barkada na. Uling, balo na rin barkada na. O yan, ha? Pero ito yung something unique kayang calling. From the man of the world to a man of God. Ha? O yan, na ano pa, kaya po itang yung kayang apostolate, balo ko, yung kayang katutubo. Katutubo. Yung balo ko po, burina, tuknang yan kayang bundok. O na yung arsobispo tamo yun, bisa, bisang tuknang yan kayang bundok. Burina, yung kayang patag. O yan, ha? Nakalya po gawa ka rin katutubo tam. Ako na sambit lang Kenny, pero dakal. Palakpakan tayo po. Nano magkanta ka, wanan? Yung balo ko pa nga magkantaya kayong parokya na, pang kaibat na ning kanta, magkantaya. Kaibat na ning misa, magkantaya. Balo nung, napalagay yun.
Sige po. Kaya ba na po ning final blessing luklok ko pa sa guli magbanda ako kita magkanta na eh. Kaya ako magkanta kayo. Talakad ta po. O paming malugod, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkalubanan kayang dake, king biyemo, at sa upanan kayang miyatad, king lugod mo, king mabilog ayato. Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kaya kayo. At kaya ka antimuri. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Diyos, Sigpa, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen na kayo, king kapayapaan. Salamat, King King Diyos. Sige po, loklok tapo sa guli na. Oo. Munta yata ka rin kayong organista. Jerry. Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, he's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be. Oh, let it be. There will be an answer, let it be. Oh, let it be, let it be, let it be. Oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Buti pa ang sasakyan may preno. Yung mga nanay pag nagalit, walang preno. Masarap ang umibig at masaktan kesa hindi ka umibig at hindi ka nasaktan. Buti pa ang bagyo may pag... Pag isa kang umibig. Let it be, let it be, oh, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. When the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let her be, let her be, let her be.
oh letter B. Ang susunod na letter C. Among ching, letter B, letter B, letter B, oh letter B. Ang susunod na letter C. Among ching, mukhang matching. Okay. Eh, yan po post kaya ang Facebook na yan, kaya kayo niya mo yan eh. Kota pa yaos na akong bishop. Ulit po niya, eh, yan po post Facebook ha, eh, po. Thank you po. Nakal po, salamat, Among Ching. Thank you po.